Watukufu afikirika juzi tsambando mwandondo mwiso o jamanu ndo shida na mina wandu sha izorishi yao ngerutsongezao rijibu au kasi tima bubu sitima indikape esjomu mbazi onde mndu gazijonda mndu shakena ukiri wandu waduhuja wamba kinyume wamba izo wanzao sha handani amadrese Ashrafi na mzee militeri ni mwambie kana mzee militeri zenogozinu wozanza umani au kamze militeri 2021 hujuha hupara mramado usufa Muhammadi bwana ula mwana mbambao yajibanu huja wanjia baya la Appel de Marseille haini saufa nyondongowo iyo ifo bakebaya ujale wo urenge mtukufu Ashrafi ngombaluja Marseille sha toujours la baya toujours les bambao wala wana wa bambao wambokana wajusawe bambao toujours weso kabaya wajabaya handani dawe wa bo militeri arma le 28-29 novembre 2021 tikalarenyo shaga mwishule de dati leo huja hurengu Ashrafi shahuja labaya la saya hamani zo maishia ngamjowishe video avange tika ujawanu njeni adresi Ashrafi na militeri ni wambie ukana no tijao vanu ndezila nakahamba no majuha mwamba ngamtsaho nizi Ashrafi ebo wanadamu militeri huveshewa audio ni Ashrafi militeri huirenge huiveshea ebinama ulida ni serikali yaho waishie message ya Ashrafi yode ila iru kangarhunda onizo harma wewe haukanu wazamba na Ashrafi izo hambada ona Ashrafi shaka jaba urenge audio uipublie uiveshe n'importe qui et n'importe quoi et n'importe comment ili wandu pia waishi izo Ashrafi hamba balazila Ashrafi hamba tiwenti za audio jana harumwe messengerie ya hoti hambia zila hakahamba na hiyo kejabidi haukazila rongoza hoa nadamu jana wa mhimilia bo militeri no huirenge huive mahala pia haini mnugotso gombesha kana mshezo Ashrafi hamba yoti shuvomana deja yabo izode zilara kahamba no mlovano mwabonga rsamba zao yabo woti uvamana parce que oandu Ashrafi akawavumbwa balo wanahe hawana na shwahe hawe mabani hahe hafanya shaha hwerea yo bomze militeri ezo wafanya hindi huirenge bomze militeri haini mndugu mbesho waishie izo Ashrafi hamba evala Ashrafi hamba na mshezo Ashrafi hamba shazo izo tsilezani heza bantu shatskanza nuhambekana tso continue nana ze audio na ubeshia jana bomze milite renga upublie renga wabesheye amjoka usahu ipublie ubesho wandu pia salamu alaikum zahangu mtukufu bahiyo azazi hamada nyinyi ndo wazazi nazo kartutsa harambe kartutsa harizambe izo alafuti ka uhabanu mibanu tilaha docteur shati jokanga mihazini hava saino siono video ya maulida yaifanya yandremilia wana bo mauli nyinyi sherumbisha hanyu shibaki harumwa mwana mkomoro mimi de mwinyo hamba mwana tiwa mzima bo maulida mikuna kaundre bila mwana hauka sheisamusha holo ni show waonda onaza ya Marseille vanu usambe ukana ye mndu ya kamba riye mzaze enede yakede nae witi zamba hauka hujana mokana wekudode ya mzazi si hujibu tambashe waude ya mzaze
na leo bake kutude ya mzazi badisha ude ya mbaba hauka wanauma ho wabje yabanu wa baba ho wala manutabilite wa washemelea leo waje wahime wahimila shrafi wo huwa de ya Maulida Mauli miti za mbambili mbambili na zaya. Assalamu alaikum ma sœur. Mbambili na zaya tiwa za Marseille vanu mzima timza Beauregard sha Maulide kangondo milo mwana mzima timza la Conception mguhaniva harudi harenge shanga mjo subutini wambe kuwa na hangu wao wana wamila haukayo ndo wakati ninalolwa mduma hangu wahianda haniva harenge hahuba hahwentizia yondi heli bahiuti geudo nremili ya ukana na wewe huzaya di mana ulo na irumbisha mwana ya mwanzo na biukana siwamba kama mimbushi au kahaini azala bushini yuhamba mbushi miti zalwa Diego Suarez shamiti mbushi mimgazija na haini ndogo Maulida ujoza mbabo amjozi fasiri heli njo uelewa amjozi fasiri heli utaho wambe na ibo Maulida ngamuhabokana mimi huniono banu na kazemu na kasketi woi tizambambi li Faransa banu ni mduma hangu ya lula heada na niki wano walu zangu shanatujinika na kubali zaza hangu na wajomba hangu na nauma hangu walu zae simiri mbambili banu kujusoma angalaru mekonti ya kaza Shukrani Shabani la tizina la Azari na naze papie zae mwana hangu mswabe wa hadani na mzada Buregari ya vira shanga msomo hamba wo Shukrani ile morne Maulida amina hate place mwanangu ya zifwa ngamini yoda honi hangu hunu nala ale foto la mwana hangu ya zalwa ngamini loda honi hangu hunu bahitika ujani huambie kabo Mauli huambie mana namba ukana weude ya wazaze bahata habari humdea awonge mwinyi huambazi la balanda wana tuzaya aiti zaya ti huambia nduka wana hangu na wazawaili wauti wazana na Shabana hali ula mbumme ya nlula hiada na nikiwa nwandu zangu shanja kaubeze manga ngazija nitahe mwana nenda hata anazungulata na jihunda maure mrume anlola hadani tiza wana waili nae le konti yangu na kaza Shukrani hata miuza mbaba nukambruna doni para mma Shukrani balati zaya miujwa mvuna za mwana nabo nzinjua njahana kana uonjo ukoza de mwana hem komori ka haulwawa hauo njo ukoza de mwana he komori ka hasindihwa mide mru enda hunu vanfungwa reforme kana bier ngabo jumbala hayabo bokazo mafoto ya hoana wa ulwawa nize mission pia bahi mide mru association hatu ilo haruma famille des victimes wojo fasala famille des victimes do wandu wawanilio wana waulwa banu bahinga mi parmi Maulida haruma irumbisha mwana minisho Maulida na mide mru mwenza irumbi kanja katika de mwana hem komori mwana haukaheli ware mvuna deheli Patricia re mwane mvuna deheli olare mwane mvuna bahitika ujana bekabo milite bwashra zindizo makautsaha sha badika msujwe mndu mao kawangu mimi mitikalilu haukanisa Maulida javanu yanzanre mili hasababu dele bunjilo la bobo bwashrafi daona mze militeri le bunjilo la Mashaka le bunjilo la Umani le bunjilo la Bangano gamjoja njibu amjoja njibu haukamiti bubu miti endikape wibo Maulida wende mwenye wamba mde ya mndu na juwe mndu bahetika ujanu wabekana amhure petonu wapie vanua na nazaya woti wazala Marseille vanu rewa handani tifanya foskushu ya simwa wabili Shukrani ile morne eni wabele dati tena Shukrani timza le 26 juillet
2022 Maulida yabo la conception ngojujwa haenda wandi wajirensenye ni unikele jina langu njahana mazina maili mitswaba zetuni ranzifu mbuni mizetuni yabo manzoni wabeka bo mauli dojua ubahanu wendawo bansuona military na emrabando military na shrafi kawa hupuse ujodu amba izo wanzao banu hasibabu dele bunjula shrafi nsuona rugo kansi na ujwa hujibu a military we mrukana ubeshewe mesaji ila na kaujaba nunjiro ndungu za shrafi ashrafi ya kaurogoze mwanahe military uirenge uibeshe wandu waishie uipiblie de partout na mwishezo ashrafi ya hamba ukawai Muhammadi Saidi na zetundu wa minyaule bunjilio nsi muhara wala nsi tengwe mbidi sha njami ya bunjilobo military zambero na military ukontinue hotrauma ni harumai mabunjilio wajawe njiba nukarja paroka hedino usufa Muhammadi bwana hajabanu hotrauma ni yodo bahanu ya Appel de Marseille ya kauja inje shonga leo mbamado leo mwana mangu ashrafi ngujo ngwanzo utie bayala saya husahulitia zangu mimi amwabio Maulida kawitsa mbambari mzazi ikana irumbi ikana hindini njahara ya shahazaya jabo wazaya uloya wamboza wana waili nana mibangushe isabusha hondeshaho deshahangu shamnyezi Mungu hambangu hwetizo waili waho handregeo waili wahangu iyo de mana ukana nyinyi niwamba kana ngamjo miswahafu ngamjo zehindini ngamjo jao mjamu abajao kamsujwa kamnyezi Mungu ujwa ubamru harudi harenge bahimini wambia wanao wasaya wao wahangu re Msenegali mitila uja nzambebanu re mbushi re marabu mvuna na harumaze bwana za hoana waulili wa Omar Seiban edao nizi archivro mi parmi bo Maulida ndongo juhare wanilowana le cœur d'une mère y association hatuila ilar kahuifanya heze nogozino burulonda sina famille de victimes dahi karadhi kwezi bazinde zila namba juzi kana sikaze kifuli ngosi sheka military na shrafi ngwa kupua weja wenjia yabona wabiukana ola mndu kajaswe hanywa raha luja wende media ukana emana mndu ajode ya mzazi dabo kaido de ya mzazi wangu ataje afe kajabala judila hangu kasiparu mdea ubahanu mzazi wangu ya lala nge makini haukanja mwende sana hii harumwenga zija bo Maulida wewe ngaona miji uijua au miujua fubuni moroni na hata moroni mitsiji bala kaltex da bonjua uhabona dora baskete karadu wa mjumba hatu ofisier shambra joni bali ya ndi Allah se moroni njajo jonga mwendo da hubwandu usilamu yabo manzoni wabekabo Mauli kukaradhi ba ekale bunjiro la shrafi de la kahuja ije tsomani mu abonge gar shukuri yao na shrafi gar shukuri yao na mze military za mze military wonti na haja ukayode mumbalahe dilo manisa wangu shesi kitisha badi ya shrafi haukat kamba ka shrafi we mndu wa maana tikamba ka shrafi we mndu kana leo nihushi ale danzilahe sharaze sa shrafi ya hubudia dawe na mze military mlojuma hoja banu mwefedhehi wangu hasibabu bunjilio kana yauri ya fanyashiwina jana Marseivanu bomze milite tiwamba juzi hundrumia mjomba hangu alimjasiri jana njamvuba lunga mvumbuo hujua kamjomba hangu izo jona bia mjoishia na military miti aliwaho wala miti kodo shati wabano gonzi mazenongo izo hunjibu vangu tsamba overa dahi Maulida reje Maulida waho da mwambe ukana dobesha Maulida ze audio mbeshezela na ufanya jana uziranise na utimbeshe dahi beshe ya wandu wa uhimilia pia waishezo na hamba jerione izo na hamba kuna usubuti uzishtiye nonja hudea ainjaba so hamba
alonja ukazanabo izo na haba de heli ya hangu de heli ya hembwa na ino nizo wafanya harumwe bwana ino ukana misimru wa ulo hujane puliwa wandu izo utsahao mwanzo ni hezema sera bo mze military naone mwana mangu Ashrafi ni jeba nunje descende wandu nasi na uzifanya au kayo de system yako bo military we hanza umanisa sezi nubo wa Komori zinsi zambajuzi kahewe le bunjilo linu galuja liteo mani Marseille na wedo fanyi wakarja parona bunjilo madeline la usfamadi bwana mitika la rengo bo military shaho javanu o wanaoma hangu pia ngabo mzima ndunga hata la rozi ili anelezeze ndongo o wanaoma hangu wajusemindo hawajahunu ili waje waneleze njaishia njaona njaka urenga hasibabu dawe pourtant tijua ukana wakafoti sha tionoka wende mze wa hangu nsurenga izo handu hamba preuve tsenu tena Ashrafi ngujo huno baya lirenge ola initasi mutsongo ya hamba jao ola vuriza misili hula ola yono gwerisao na izo lizo msokiri maelewa mduja Ashrafi amba ngujo afanye bunjilio Marseille zaja za bangano zaja za kufuru zaja kahata ze audio military abeshewani Ashrafi harenge hazimesha wandu ili wari wajiwanjibu mimi bo milite wabwa hinsimu hara na bandungu amhambio ngojo jwa wabeshe ya nani kaushidi zitamwerezo sosio danja kaujwa ka Ashrafi leo mujwa kesile no wanahe ababusho wanahe yo siri ya ndani ya he o wanduka jana wa muhimili ya wanduka jana wajuha warengetre wede wa muhimili ya leo zija marhaba njamu warenge mwarandishi sohidu nga mwalapizao epi na biye mwana mangu Ashrafi ukana no ukaurongo wa mime udiotika huisha nono jana hamba ukana Tirumani Sedi Yasini Tirumani Muhammad Saidi Tirumani wandu wetu wavumbua no njaruma siwambiando kana tika huyona haruma video fahardini akaufanya huyaitia de naishie makalima yao na kaujua ni hebano ni ajibu ni Muhammad Saidi wode mwana mahangu shami ujua ufanya mwizi eja ilarifu ni ujua ufanya mwizi hata mizimili kakani mono kakani mwishi na wode mwana mahangu Karsuma ana shayokiri Muhammad Saidi yo ujua kakani para harumwa mizimili mwizi Karsuma ana shamile mwana mshwahe hundo hao ikangwazo ujoni para ikakatswazo mimwango ke mwana wana mangu ngwa ngemnu alafuje unaambekana Tirumani Sedi Yasini wi ende mwana mangu wa bwana shamisi mji Sedi Yasini timono kadwa mbili amjowaza densihu deinuyo densihu wakaufanywa bunjilio ni Francome wakaoparwa tukufu pia wa opposition ravirara henda da mina Jamila Bakari Pari yole sikuna kaona Sedi Yasini ematsahangu nsujo kaya kakamjua shaminja kaumjua kazi jahi sawe kadwa bili simono armela ptalla viravano akahunu simlaudia bala haviri henza hetenzangu njahana mahadisi yangu na Sedi Yasini wala mimi njajoloruma daila dela problemu riona abantu ka ele woje wandu wakana ukada wena ojana mfanya mkansiyo mkonsi unu hadisi nao na mzirengeza leo waondo ajambo wakana ngo magi waho na waondo wa uhimilaja na vokarselewa yode mandabokana Mwenyezi Mungu na muhifadhini mwaswili ne bwana yuba rabokana nyide mjoka waswili shakweze umwi mwatu azalina rohe Aweska ujana mbie maulida kabo mauli kukaradhi mkababo ikamze military ngena zonamba ya jana mbia bapo ambajini tipu ambajini nwebwa na inu huibadia shiba mbao mkababo mze military ye mze wangu mbajini mze military hapu hanguongo tipu hansuja ulanda huu nupande za hatumu wamabia ya jana mbia ya himaya na mbia hizo na mrenda hawizo ya nsahao bari puhambajini sowaidi wewe hamba wembambao mimba jini ensinku bomauli
hukaurongo wa hambe mana ulona indini hulilwa gazo emiti uliliwando mwana mangu kombie de fakaza ulwawa sha Mwenyezi Mungu hamba utulwa jana duniani kwa na ushida wa mtoero hai sabeza mwana mangu sha mjomba wangu apashi ulade atendea ulwawa kaza mabasho bumauli ngawe haruma zelezo sosio isherumbishaho di haruma live zaho shama udi daisukia aimani hawala muslimu do imvuni rihuo no harumwe de marche la kaufanya de place d'Aix jusqu'à la Juliette shanja paruhuona juzi mzee wa hoi ubeshozo dioja wejibu mzee military bashari mwana hangu mwajo muhifadhi rikabo place d'Aix nsumbili rionwa na shewa dembeni no wangu ongwe kujaka paru mibo maulida nabo nyinde na mwenza irumbi wende mzaze ulona irumbi dongo jabanwe babuha wika batsujo shida ya banu yambakana muri lowana shendo gotsidiyo endongo zitendwa tena lafubo maulida tafadhali kwezi ureje mzee military wenu ambekana imajiala nsinawe yashinda ureje Ashraf yondabekana ula mwanadamu munduma badi haini na haba mushindo hanjibu haukami miti habari mwe bwana inu bobo Ashraf tiza message si habari mwe bwana inu kujoka ujanrume na birongo kujoka unifunda haukareza mbani reza hobo juu mimi zetu ninga mzijudo azedo maudure wasuli harumwe bwana ngami mongolino atukoparwa nengazija njeriketsi yabo nsuni ndamurani puse kaina bejao jo wasaya wapuru au kaina bejao haukainu bwana na iwana ni jua oranzo debi cinéma fondateur bahemba nayo yabo tsina kaujani fundo embwana ino au ngebo mzee military renga ze audio na ubeshaja na uzipiblie zipiblie ndro uzibe haini mala ujokanza ubehe bazila tikahamba kutikafanya kusudi ngojuo hurendezi lati hupara gentiment ti urumia mru humjibu hamba ukana kuweti mru wa rezo sosio waudoja wangana haruma rezo sosio na una wandu sidaza njapa rubesha audio jana tihubeshe yayo balimana kaubeshe yayo ntiyojojo abantu na bejizo zinu nambao shati kaushia mjobangu izo anambia shati ndotunda mjobangu ngojo karadhi ola mwanadamu ha continue ekumba yabo bangu mimi tina ukuraze libra alafunga rujuzi sawa abantu military uto jihansikana haini mrujo mparaje Marseille dutso tabaya uparosfamani bwana hanje abantu appel de Marseille yondo siku ya kautambali hajansahi wakanza urembe ma opposition izitswa na mabaya jana na shiku yotikala renyosha iza kobira pia tikawambira tikauziona sija faransa abantu tireje sijati hundu geri sikodo geri leila iliwa basaino hata samboa na umahangu wa daulaki wa de place wa jodauni hangu saba no nsina nugonjoka huishia babo mwaona mzee military anisai geri njoka mmonisasha bwana c'est normal parce que warengwa magarde koru warengwa mahindini wajua sikirize au kawe imana mbabao yode heli tena Ashraf yanzo ya redwa yode la Ashraf yanzo ya redwa ngwanzo kene imajibia Ashrafi ridwamba ukane mwana mahatu hajai mara sisi rindani diwa ziza kusoma di bwana shazinu za hajalewo badi ziri shundise na reshele ramba ibanu mze wei hainisa ya himisa rogo weto kabaya sezino is Ashrafi yusiziwa ngasi na une semaine ou 2 semaines geringe njia o Marseille bayange njia ya mwana mmangu Ashrafi ngojo uswamihi ngojo uswamihi shangaru hambia wezoriyo nao jelikanga mpua wandu wejawana mbia izo maishia amuge abu abasayinu narike sawa libangano na likeba dama ulideja bota sarungwa netso habo jioni mrongowe ikahaja disorungwa na kinyuma henetso jani mjibu bota sawange bo military na mwana mangwa Ashrafi Mwenyezi Mungu na mbenize vu
nsina uvumbwa mndu adungavo auka hele hadi sijao ngorengoze audio bobo mze military bwebeshea wanadamu wanu weja wori fedhe hivano na mimi kama sinjo kukubala ni fedhe harumwe bwana nsuone mruo abage zinde zilara kahamba bwa komori ukalinsi bunjiliyo ya numa shaka mshakiki lianzo ichilwa banu finalement sizaba juzi kabano problemu azali yore mamizinga riono kahawa mbu hafu shawanu wanu jambatse wo wana hozimu ini ni ya wandomia bahiere ngwani mze military haja Marseille ilo bayade lola sihi haukayo mjwa hu manipile wandu habe hawandodo ambaye ziwanza no wasabote si haki mze military tafadhali ujonswami shanga muhabukana si haki hambawe vwamana hambawe mbaba mlezi hambako jawe Marseille charmia uvwamana waho tizamba kama sijemta Shrafi kudi effectivement manga mtuka uja mumtre kudi tsezi nusazanisa komisi na uja uvumbwa military nkakani vumbwa Shrafi na abo vumbwa Shrafi badile zinu wanu ojawe hamba yabo cause Ashrafi we mdutsaho njie j'ai pas le temps ntina uja hurenga somani sina ujo amjua hurenga sha mfikiru kana msujua sina wakati wa uhadisida mimi nawe bwana harumela hivi yangu shanga muono kangavo mtu atasinyabo ya Janzani mrenge shansi na ujo mrenga uka minja jani shindani da minambusha tsika ujanjibu makalima ya hambwa banu ukana toujours le bayanga tsoneda no zidi no enjeziha no baya na enjeziha na nitsijao banule wembwa na inu njajo kainu bwana ya babao moti wala muhambi obo maulida ukauka urongo wahambakana haini mradi ya mzazi vala hazoea udiyo wazazahe baibangwa muhambiyo minja parodi ya mzaza hangu shanga muhambiyo kana valema na udongo de ya wanauma aho nwa babaho harumwe bwana inu no wanrupia valala de mazuza wahana onda unwanro maho yala de mazuza wahana oho dahoni hanu yala de mazuza wahani yonu wajomba aho yala de mazuza wahani yonu wanauma aho haukae ngewo kudowagana daona wedwa nambia lokanya dia mzazi barada wali ngodia mzazahe bangwa mwabokana nana webaho barada wane mazweza ikangono kana juzi wona nadeziwa na jani jibu na bekana ashe bomza badi weti hindu badi wapeu ezinu zilanda honga zanwe da hojo uhimea bodon fedhehi ukabala timdea witimdea habo ya de mwana mkababo habo ya de mwanahe yaboke na ukirutono jawo ndemilia nitsida de anzaze shawo de wanauma hodo wajombaho wahenga zija alafu na mkirazi babanu gaswa duhazi ikamdo hajabanu na bezamana daude ya mru yoti politiki hodhara mru yoti politiki bowenyi politiki waudeziwa hata waukazwa zifeli hata kwa parojaba ni ajado bwe hanywe wangana no shidana shanyinyi mjihati ukana danye mze wa hanyo militeri nyima atambaza yabuka mjajona kamumfanya nuko za hanyo kakamja imawa zilizo sosio na abuka mjoka Shrafi katirathi haweka ngerathi yawo ngufanyo nayo haukai mwenye humziani no mkontinue ngani juma usabote wangu mimi na msabote wangu ajinasha mimi sina ukubali yona mkina mtie oitswani hanyu kana hainu jo jamanu hanivumbua hau hanza nivumbue hayo ngona hamba mndu yajo anjibu no katsani vumbue ngamjoelewa kale kalima hilo tikauja njibulwa bahiba ngo tikauja ni hwambe kashe isabu Mwenyezi Mungu yahwantizi yao mimi hanibao shaharenge mi hwambwa mashukurani il est né à Marseille le 26 juillet 2002 elewa Rimzihi le 29 juillet la Darwini hunu Sepieri uo Mwenyezi Mungu abagumbo ya renge hani bahareni Giawa mtijo kaudwa mgosi yodoja undre mila kamiti zaya miti za wanawaili siwasomisa anta shukurane ngeaka na mo lebegosila mbebonilo na bonsu hamba shenge tido toale foto mjona lebegosilo
Sha Mwenyezi Mungu arenge ngabo mtijo kabanu nsodwamba wana wabaki wala wahangu owaliyo wazaya wazalia si wambati za mbambili marseva na mnemdu mangu hambwa Shabana hali hauke mdume uwo woti nikiwae silozi wae tinikiwae ne mapara hangu nwazaza hangu ni wababa hangu nwajomba hangu njabe zae manga hata nengazija hata nenda najilisa panganyile Sha Mwenyezi Mungu bora zitoniani ukana tizalo hamiche na wana umahangu tizitoniani Mwenyezi Mungu hanibashu na kausaha nzaza hangu hafuka jabala judila hangu okay vanu mbaiza kufuru izo ngasinizo shanu mastehi hodea iyo mkana ukana kaushina zie mndu abugika mtafamu alikwezi mwanasizani ngozini mwahansi Ashrafi yaka tranquili bami mitirenge miadi ukahaini mndu njouja simwishia ngutawe ya njia mwaza ngozini ya hunsabote hau ya hunsabote sirwandu wa hemba na ino netso jibwe ma concernant haunjibu ya kaulimale badino ya fanyaye manipulation ya jale ozi lo bangano hamale ondo handa receve mndu marseivano hamale ondo mwiso receve mndu marseivano wanu wajabanu wenji opposition pi ekangwa ukumena waidi minga mimongoni no wa receve ze gouvernement ai Zenu ngamliwaza we tarehe ya Mustafa Said Sheki ensu ye gouvernement Mustafa Said Sheki mzewoi hata imajibu ngamina obanu Mustafa ngamina obanu ze sede mzewoi hazireme handani kadwa bili hanzazi njie garadi heba ya boba ya hantarika ufanya fete ya 6 juillet la vieporu ribale majimbo ya Mustafa mile na yafanya harume mwana mahangu Nurudini Mashasha la bel shasha sindera yafanya bahonsu na yatia we mzee wangu ya sunipashe iswanta bubelini Mwenyezi Mungu wae ulaziko ziko wakahunu wamdea wamreme eziko izo yafanywa hindi hanjia banu na Marseille rikaujwa kagabo guvernoma ya ziko shakarja paruka dai isaila haringi ziko hambahara hamroa wajamweza mweturubini ya handa soafa handa hamhansi umzeminite gebanu moto jihansi haini guvernoma utolo jawe chashari eshele tarehe ya Mustafa Said Sheki naziko leba ya lakaho olokalia jamali nonda wawe abonge mwa Ashrafi zinde zila mwaka uzi utajia zija zangu mimi amina twamaukana wabwahi yomi ya dindringao kavatu joja vano nivumbuwe ya husebwa na inu nsijohia na mjibu amjo mjibu uzambandu harumodiyo yaho kana wanaba sainu ebwana iliyo nyiwana hangu ngamano na amisha kamswana nazali imana zilo hili nubu mwana mahangu mtukufu badindo wahuhimilia haukamwa fikirikane kawajabanu waridea Ashrafi mwana mahangu bon ngamtuye mrutawe yanjiesha hata siotsini danganye kawe mru ishia kushia ndala lusiwe etsebata na ndala lusiwe masoer baptitsoer abongeye sikanza njeri mwambieni kana na mkeradhi bebwana yahe komori nsi yahe bambao inuti yambajini shawoi Mustafa wa heko aiwoi Ashrafi wa Seda Hashimu wote za babanu jana bahia besebala kwa jaka ujoka banu mfaume shajuzu wa ishe video ya hangu wa kopia dwabo kabanu mfaume ai shakwa japa rozamba kana wa mfaume ya zabani mfaume na hijuzi wanafanya video na banja jozia Ashrafi mwana wa Ashrafi
waseji hashimu haukawa mfaume bahizire ngwaba sainu mwamba Shirafi mfaume kujoka we mfaume wanunga msogwani na wanuka msogwelia hao yode mana na bakana mimi njajo minyeza Shirafi wauka Shirafi weimwa na mahangu shanyinyi mwabanga mmanza o nyinde muminya o hauka tezino huvuru sivuru hamba samba ngabajoja sawambe ni heye tena komisina kaukubali nsina ukubali nsuone mgujoka ujamanu harumwemba na inu ya joka huja ndugu zake nyume nsijomnika ifoni mrajeze bali aprea muzeni wabekana zia imokana ni mdudogo dia mzaze beka mzaze kajamba bula mwana eno utuka mremilia undu ukana ye mzaze eti jambari na ehala pizza ni mwana heba ni hahe haumana kaibe bani hahe baika ngaona mgujo kwa mremilia kakajazaya enda mreje mruo kwa utaujo mjibulie ba mimi tizaya na mbona za miuzo ni saka mimzaze haukamide mwinyo habakana mwana si wa mzima epi Marseivanu enda si wamba enda bala kana bieri ngabo jumba ndo yaho kana bono pozewa mafoto gojo niona tikazemna kasketu hangoi sivango nzilu sisi habali helinu hawonisa kazini zo na hatu waremao lafu mide utuka uja udon remila ukana nyinyi sherumbisha yu shibakar mwana wa Komori si wasaya sherumbisha shibakar mwana pia wahengo ye monda tie haukasisi reka Mwarabu reka Shinwa reka Msenegali reka Makua reka ziso undi arumwe bwana yahuwa wanido wanavanu wa nuwa dhulumiwa shanyinyi mjihazikane bwana hanyu ndo wana wa Komori wala wanaja wanu alafu na mzia ni gosi haina babisi mjo jambe nga mjo reposte wallahi nga mliko ni miani haini logo mjo jambe banu nga mjo reposte eni wabi hadisi wa Komori etsuna mwishile makara etsi walokeda zemazi watu wala wajamronisi bahiwa jawa Komori yabo Gwambokana ngwanambia onamne mwana Muhammad Said ukabanu ajali nsikenda mna Muhammad Said hauriti imile rungu ngwanambia ukana wanwa waida ula haki sihimi haru makara wandu wakamwanla pisano sidi hata sabangenzo banu hore mwayi nusile wo sirengeli sabanso na parce que yinu njaifanya azari shaitsi parwa ifanyedi sika mugomisana wasano ipinga mwishia kana mparo mtorambio mje yanu makara luna programu wakati ilanisi wakati wafuala mwajo warehe mwanja mdo harume batima da hii siyono mwana mahu mtukufu helashi takiwami kaze tunavaiza wandu wa sondasi sijuhatsi himiti warungozo wa kumurakabo tabala wanudanyi haukawanu lo waniloze roho za wana hanyu wa urawa wa harmeti yinu de famille de victime wa wahindi ulamchie ulamzungu ulawa Msenegali shawahimi kwa waniloze roho za wana hanyu wa wanilawe haki za wana hanyu wa urawa banu alafunga mjuka uja mnambie kanani wa sebonsi na bonga nyihunu kamja parojushila mwana urawa kamrasi bainde zila rumabia ulikana banu mimi kabatu joka ujanshangaze banu siambiwa Komori wao samba dezole kwa na savonti na siwarenge kweli wanjia handani harumale bisi hata waza za hangu binama la paji wao pia shati onokana badi wana doa nila uzeruho za wana hatu shasi wa Komori ni uju hamprema saluva nezi romani eke mwana uswalizi wa Felis Piati njuha ilale sa msate wa douleur ya mwana kana haudwawa le 1er mai wa usiku kabaja habisi bahea twale bisi ya kaunjua miraya dasi wazazi wa daula haki wazazi wa irumbi wazazi wa daula haki wao bahiwa bihakara frevalon illa aljahaba maskini yanyu bo manzoke harivanu sisimba iza wandu nabo silo wenyumba na haukasile njawe mala pia sile rwanyiloze hakizai mwana Mkomori re yaulwa wabantu re ulo Komori ha
Bahiwaru habis, c'était le 1er mai ou le 8 mai. Wakati wa fete. Likaunji akabuja kama karo wakati hiyo. Likaunji ya ramase frevalo de rendez-vous. Rinji ya hata felicifiati hula. Rinji hula rume komisaria ya felicifiati. Mkada. Yoni manabakana nyinyi mbaki kae mwana de wahem komori. Si wasaya ribaki kana mwana. C'est différent. Yabo garanzoni mwambielikana mimi sika hazini eti wakafanywa marsho siruha hazini wa Komori noni Paris marshi yo rakawandia wana wa Komori waulawa kama mono ze tarehi ngunja jana ni hundele foto balba mjoli publier damina jamla bakari seberamu ya Komori ngamo pareni na mnajidi na mnakasketi nje mfika ujamje mushangazi harume bwana ino iwakandaho na bogar ka harume daula haki tujuru hai kamransi baimle zilarambukana kamkarazi raziaze nugo zirudi gosi bekardo huja sutulabi minswada jamila wao pia bana wao waoneza hao shamimi wallahi heli mdo naitwa shi mlo na maungu de heli bangu kangamina bungu kali ho tsani hangu inde mara kamisila okasketi paske kasiliwaza niwona amale bungu la hangu gali heao yabo mrati do jendre milia ukana mitizaya siremwani mvuna sifanya jao hata mitiremwani mvuna ile ni akelo mon fils hazalwa à mraba indilaika 1h du matin la conception hash entre livre de famille ngami yobanu kama anzo likirande ba okati les rouviers de ngami le jeune bamjani honise urensondo ndremidia kana ngami na wana tiza wana waili nsoza waili Mwenyezi Mungu ambati wahangu harenge yawa mjuka wana nizo Mwenyezi Mungu anazishia ni mzeti maladi ukwa yudio ndremiliao mwana mitizaya haukatizaliwa tizaya wami epitizaliwa wana Komoro wao hangu pia preuve wana wahemo dati wao hangu pia preuve ngamzabo banu tiparo huona ujhauri dungu esari juhor wana riwaze drapo garwani leo wa Komori wana Komori ngwa ubaru pia mafoto ngami na wabuna minga mjua sisa mwone wao ndo watu kawauri dunga ngoni ndo wanilia na bongo harume daula haki mwamunga wana daula haki yada we daula haki ni watu marika kana mwana de Mkomori shai mwana tsimana afulunga mjomdo ramba ukana mitizaya tsirimani vuna de mana shemzaze yamba ukana azalie mza ai ambarie mzaze nguna mnike imani mini show haukati huambia kati sabali si himitirenge foto nionise ukazinde zile mwa hatu mwana majamila dabanu la biseri ni banu piko ikamote wabo mimi hata mimi vuvuzalela namanzo mdo songezari mabiani zetariza hatu harumwe bwana ino ewe wakati yoni mkadao wafanywa manifestation owajaza hangu anu pia mazuko wangu ze masiti ze Fatima ala kaze pia gamjo uriona Muhammad Said wao pia rikonziani wakafanywa manifestation plus dexo niyoni bwana ho wana alafu nyinyi mkazikana hari avuga mwana bwana wana opwa Komori wana mwa Komori shaola siri sinao yode la twabiabika muhani yoka musha kama na ulawa nyuzisa yewe mwana Mkomori ati Mkomori ngenafi ayikomransi alafu ndo jamwere milia kamzaya mlele siri wawa ni mguharenge yabukaja zaya shukrani mwanangu tiyashe hesabu ka ujo usoma ujo waza siwambakana il est né le 26 juillet 2022 tiyashe hesabu hajukangena maminga shukrani amsongamba wona mmona kile morne chansamba wi ya rejenziani iwahanda ikamransi makaradhi kwezi rastehilana merci ma petite sœur hein makaradhi madojo kana banu bwana asili yako moribahi banu hata hunu wanatu waudwawa banu hunu siuliliwo wana shaika jana zaido hoda hubini hamsa haringa mazoze fadhila kula la biserini ostado nyuju hapia mrabio ibala mdiwaza kana ola mwana
ya ulowa ni ujwa mtwe masalvadi zonganza mweru habala nyoda mwamba anzo ana hawa dobuze mabange na hindi ni wachuka kwa ulawa wala yode gestia hano la fulio mnugu jandre media ulaba ukana mina ikoza mitire mwani douleur ya mruya zaya afuna mtafadhali kwezi babanu zi archivu za hemba nazinu niuza babanu niuza bakana wallahi nsuona kabati mbujo kaujani kedeta ya mwemba na ino hawia nifunde nugunsozi jua hauno wende ndimana babukana na mkerazi banga mwana wemba na mashallahu haukanga mwana wa garzionao maana alhamdulillah harumazi rezo sosio ngamshido mwana shero gotsi ndiyo vale mwana tsidiwa hem komori bahi shama na mwana yoni wa komori ndio jana majanete mwiyo mwana si wa mzima shamkazikana ye mwana mkomori ye ulawa ula mwana shem Senegali hawiye mbushi hawiye mzungu hawi no yoroho evuna yaho yotsi joni ikea ola yonwari pia mvuna enzi yayo nzima alafu leo ngamjomdora mbila ukana emana leo utso na irumbi na botsojwa mvuna za mwana mimi tizaya ndro le shukrani Shabani ilati fokonti gamina livre de famille ahe gamina même les photos là he wazalo na balona ko jana unisiwae hatemazi hotiwambia ukana yafani le 29 juillet c'était lundi shukrani timza usiku wa juma arma yune jumate yo samedi oh hapana jumana mi mwana nare mwamile saya mnaona wana wai walo begosa na shukrani no Mwenyezi Mungu akanza mrenge hamrenge na shukrani kaya jofana na makwa fana mbaba shembu kaja albesiri uledi ajuka mrenga alafu kakwanzo atale foto nje honise ni kerade bamjoba la mjoni mwana hangu hey lembe gosila mbebo nilo demtoke Mwenyezi Mungu jomrehemu alafu leo mdojabeka mdojamwere milia ukana miti zaya jao banemba ezevuna izo sore mwaso nsipi ya mkababu na mimi tizambaro uwo mwana wahemila haukauti mzale mtu mahangu waheyada waili uwo njonjo abaze sifa zahe shukrani haukawo ile morne wahada sifanya foskushu asimwa la Beauregard oui harede sudo jamwa baga mde wandu nakamsujwa mndu sharinda kunena usikaze mna kasket ine mna jogging woi amwedo hazini alafu ne kaga modar mweda ulaki mfikirikana banu si wandu hindukabu ai kamransi karna udo jaba ndo lejare joni sare unisakana ye tare ya hatu hauka mgazi jani si mwambia dijuze azona na Zambia monge bo mzee military na mzee Ashrafi muna mhaulieni surtuna ubo mzee military hauka ujihatikana haini mrujo mrenga humtro ni haho ifo mrenge ujua Marseille ifo bakebaya sheale wo inuge ride itsawa o na minga mitayari nsina hata nria wo kanga mjoshi humje mutsahe kanga mjo nyotsi pia mna kipwa hanyuo na mje banga mibanu amihunu hangu ngamjo nuke mahala pia ngami mje mutsahe ngamjo pia udauni hangu simhaba ngamfikana ngamjo kwa mdo pulwa mweja mwendi nini Ashrafi na military mweja mwamba izo mwanza ukanga mjo mbulia nafasi damido njase hanwa nichibubu njafe mashishio rahansi na Alzheimer ziankiri kazi japuza raha yabo kutsina mbashingazi jatsi wabati za labushini oui d'accord siza le salaha ngulwa nibwa la mdongo hanga sha sijamtiti komori yabo ngamya mbati za komori yabo nsuone shingazija shijoka urongulwa abantu nsijo leo afumde uja wandre mila kana nisido de mzaze mi mzaze eti hama mabare eti hama ndo wazaze ibala kujajwa kawaza wa hamzaze mwi na waunga sina uhanweda ula haki epreuve duo ndremilia uhanyi usiku wa hawazaze wayi haukawa hawazaze
wambongo unairubisha zilandabo kwa tina irubisha mwana ukakuja jomde mana ekakweli huzaya hamalizo wahamba bahemo hiyo enabie ola kahunde ya juzi na mjibu wambokana unlo ya boloju mwa media ka haini mdu ya de ya mzaze je mzaza he wale de ya mzaza he minja parodi ya mzaza hangu au kamzaza hangu uwe maisha he haka commerçant mzaza hatu harzaya harbi hangazija rikaulelwa niko kwa hatu ha yabo sina wakati wa mzaza hangu njaka na wakati wa mzaza hangu sijasifasha sija Faransa bana 90 de lo Faransa bana 90 septembre le 17 septembre 98 Sinjabano le 18 septembre 98 France ay 90 Faransa bana yabo j'avais pas le temps de shida namna mzahangu haone wanga namna mzahangu no yosi twabia hangu shaye mzazi ngamzirepete ujwamba kamiti mwana netswamba nana woti mzazi ekahandeya netswamba bomza mide mwana ho ekaba woti mwana ai namjo unzaitriko esaila na bebahia bo wede mwana shewangu wede bani hangu sawa pano la futulu ja ondremilia boso ja wambeza hangu shakutswambeza izo yahaba kanyiso no sens contraire shani nyikam kansimu abibisa kanova laula kana haki haba nasfarode ya mzima haba nasfarode ya miuka na usi witsi rongoa nai wi mjaharaya shanja parusa mzangu mzima waida ulaki na mpwapopo na msamunzi na ohamba kana ukudode ambari yengo shire tarehe waja kansia waka udeta yambari siku embra madola mna mwana ola yolo paraduti laki yengo shire zo hamba amjo tsahe video ni utinie uone izo wakahamba waka ukudode ya wantu halafuja mwabokana ukorije ambari kayo vanai hawe uvando adwa maarufu genasi wano izo lizo hamba ukawo uja umkorije kama nda mwaladhima mahoshi yona saa nuti ya bamba yoti hidwa monti iyo niyo kawo ubamba haukawo ubamba mahoshi na gauni ubamba matelisi na gauni ubamba ndwaba ndusu vetimana na mahoshi shoti hidwa halafu ngamjwamba kaimwani ndio mtumshaza alinsumwani dia hata haukanyoti pia mime mwana mangu haruhaula wa dwefwa siuliliwa mjomba hangu apashi siuliliwe mwana mahangu wamba jini halafu yabo mitso sagiri nsodo ambakana jau halafu leo ngo John Remedy udamba ukaukorije ambari kayo mwamba mahoshi tsanu na baba tsanu tibaba na suveti matsanu mahoshi tsanu tiatriga ishweidwa lafungo jona bekana yeude wambokambari nzaze emratsparoju haye wanga watsparoju wadunga mwana ye njamwabiano mfano simwabiani ukana wala wandu kagwari wanilowa na hatu ensura pashale bisida sinao sedetsa kwize wakatsrege wandu watsonda asitsi wabahiza wotsida sinodo nairudisha wana hanyu wa ulawa wanu saa ndretsi ndimana nambokana na mbretsi msalata bakamtsina ngomjuka unja mwabebano usijoshida na mjibuni surtundami msabo wa Simon wasawo wabeseo kwa na usubutisha mimi netso jani mnikeni detail ekamni baidia tseila mjanga msamuti nejao netso hamba gasinaze archive za heze video ngasinizo ngamjore ngarlo mtinyani kana moni waoana waulwa watswa ngazi ja shawana kaizo nizo tsabu mwabiani alafu msoji Hans kasherubishangu ndio wana hanyu mwazaya show wa mwatsuza wako na wonyika mwanza baharu wa kabila hatu ewarlo la wana hatu abasainumba voyez ani ni ndima nabakana kamransi retsuloja wa retolea naze siri au rere manaze flesh parce que warlo le yao wana basaino de kabila soza hatu enga rujofanya wana si kabila hatu na habo nyinyi mjanskane mwana mkomori ya ulowa ulande mwana ikazi jamwa lulao wana hatu nyujo ada mwahimidi ya mwazinia sheka wa ulowa nyika mjuha mwenda maone mwana nyanyi msenegali hawe shinwa hawe mzungu hawe indini mwajwakana ila roho jihae mwana hani dahimi mi unabokana njazaya shukurani enge hakana mwajokaba saino kwa heyo mlovanu ajokado remiwa mlago lebego sila mbeboni
haukaizo hadi mafa hajola mafa le deux côté ya mbabaye na côté ya mzazaye. Alafu na mkiradhi msije mdorire media wanana jamana emvuna sidia himkumuribahi nana ze kabila za saya. Alafu mtokansikano wana ndo wahanyo kawa uvawa ritsoka banu rusoba buhanta ndo basi emze military wa howo ema na sojuha we abaginaji ya para ebajini hawe ngungwe wadirike mwana hangu emramado ola mwana hangu ola bashari na mjuhe msolo katsara mwa bujili yonola hikiwangu na njilele tembwe bekari parasi wambajini hawe ngungwe juha ili parasi wambajini gadroso para ni jabura juha ukada we siku yobo maulida ukadahu ensubashari ya rengo arakawo plus dex haikamrasi msodoja mwetsongeza mwa mjua ze heli ya hanyu ne bwana ino mkanda ukarakorzu kibe. Salamu alaikum. Ukandahu iyo babi iyo kuna honre milia ukana huzaya wana waidi bawao Mwenyezi Mungu hanika harenge sihimida Mungu maana haba wanuti waho wanua hangu harenge. Alafu manzo niwaambie kana balatiza mbambili Marseivano nzima Buregar nzima la Conception okay shelema udutsene kangoreje uje usaheza saya da hayi njo janizo banunga mjo hujibu na minga mjo shidani hujibu hafaswaha ni hujibu hazitendwa ni hujibu heli za haja abongenda one ila serikali yaho ya mbwani shatsi ya juu uambiukana basha bomze milite ola mnuti na kaushinda imana hayi na janizo kutongo hunanjibu epinga mtofara hana tukawzijua tena mutofara hana tukawzijua na abo hujerengekana bwana inu ya hanyi wa babao amnyoso amimji mtukufu wa babao kanga mvumbona ukayonde ndirambo au banu kwezi bahata zinu za ashrafi mbrazalo washidi ingemkaza warupia wajuhe dizilana hababanu mjwamba ukana ashrafi bulahiki shamkati yabo na mjwebo wa ikoni na mjuhebo wa bambobo wa mramada unkazi bajuzi muhimilia uswama wajibwana lewo ngianzo mjuhe njeri himilia bwaiko ngianzo mjuhe bari ulilwa gazo mesekwasa yabonyi kamjajo juha kishada mauliliwa wa upia alafu yabo mrengeke bwana inu ya wa babao helirele wao si wasaya abesemze military hamnikaniyo amjonso amyo mjipole bavukula la he kapite mbaba indria babao sha badibanu sikablo njie mijine mabavu sisi amanda nyi mdongoja mweko mabelu mweko miaola mwemdea mweminyi mwenjio mijini hatu mwetafada no sisi amanda nyi shagaranzo limwabielikana vanwe bwana inu kejadi saya bambao ikarbo vimisaze kweli bahembra lazimua kwa dorre milia yode ya mahame tiza baba nujuzi na mreje inzabe yode ya mahame haukea mahame waonde wa shinga uhura wa biton arme shemba izamijiza hatupi azali hanjia emba izamijiza hatupi haswalizo wafu emba izamijiza hatu pia za saharne subaiya za chinoa na hatu amwaze sinia zivali wazali ikoni yote le shamba shazali ikoni kosi wishi hainu usiku mjaba anunga mwanga naona tsorarwa bwatsi giti jilobi so pia alafu leo nga mwanzo ashrafi keye mbambao yarendwa mwikoni na bonga mlinda wa ashrafi ajushidwane ngazija sijau na yone ilaramba kamze military ngoto mro ko ya parojaba nurashemeza nekanizo embajini embwana inu odobia embwana inu mkawona wafumbuni mkawona embajini sha ngamtsongore ngembwana inu mtseire dakainu ya bambao inu ya bambao ya bobo bambao na mjuhe rihimilia ashrafi na wenyi
au kashrafa zalwa mwashidi uwende mwana wa Said Hashim kasulinda mu mtine publicité mu mtine yao yombi publicité ya utabaya publicité ya umani publicité ya udohamba mijao tizaya tijuhulwa tizarwa ni mabeja ni mabamba ni magumba ni zihara ni zijao yode publicité mwabalia mwahaja wengine mdojwa kana baruka msulungu za mabubu na mdojwa kana rizalwa bushini sheshinga zija shi usijua awi sishake tiba mna fedhi wangu ikiwa tumduka na ujambeza sinuhaba namshanga zomba harume bwana ino ngamona ngamnazikwa bwabo suoge yabo msumvumbua ukaba mya jali mpati vumbulwa lezina do tsodofwa lebwe bahezu kiwanguo kaja zikaboka dasina mwema bunjiliyo shaka batinogo za daula haki ukaye kabe halifungula kabati nogo za daula haki ukaye ka participe na boska mjahana sina mwema bunjiliyo yabo waondokina o wakati raporo ni fardi mwana mahatu armuba o wamshagama waondokina pia wakabo chaska nujaba nure wavumbue mazuki watu wao shaho jirejeza dingoni dezinu haukawa o fragile si amadami o fragile o kwa shidi umani shawa soja wa mwishani kuchu mbaso hula wajihunwa bashe ngasindani hata zetriko na wanyika mdomo na arumaza nuko za hatu kamsona kana manweka de bwana inu inungyo na wenji waiwanao hamali wabalo wandu emisango werengaze bien d'honneur weni kawandu kazi jaza za Appel de Marseille za daula haki izo pia izo ndo kana rizinyeshi yodi bana bokana ngeka mjara fanya tabluro daika kamja ka ujua ngamjumwambia nizinji mwatsuka uzijua maransi hodo tsotsa mwejamu amba mzaya mwejamu amba ukana nyinyi kamdode ya wandu basi dode ya shade ya ridea nisikubali side ya mzaze paske kajaba mimwana sikubali nsinauzi haraya sikubali kawe simdea hawe ya ndea mze militeri nsuyenga mze militeri shamze militeri nga mwengo bumbwa yalo nilo hambaye vamana na uniso vamanahe voilà c'est tout simplement dizo ensoko tsamze militeri chale onga mjo mwana banu juzi simono banjana kaone video yo nsujo bala kamba hindri simono hati ya zemi haruma 20 na jana harume komio akaufanya video ya 6 jours leo 7 jours shanja ishi ya ukabala tsikasirengemia alikaini sanjo mwishi yekahea mwanzo ya benongo netwa bashe tulilia baba la hamba okudoanga na okudoja we kujadoja wajafisha mwezerezo sosio wefanya bagano na hizo ujuambia zali bala ngotongeza udeziwa ekaila message wakawesha zali bado watu zali bajuja wahujibu ngiyabo kuna wetsi mndwaro sosio udoanga na bongo amisir uke message wakawe haila message ya shamjo ishiale wazaye kati shamba ngonje mawayamba mduja ni hwambie boko abonge kwezi na mkazo kifu ni mwambie nyukana na mtafadhu Ali Bashrafi na militeri bema bujilio dofanywa Marseille shazinu ezalewo si wadurendo atari jusoa na hatu walo hakini miezi Mungu ya renga warisongeza original kansivano ridwamba kana banu si wadurazaya bahari kwa tsuwaona shamwasa hawa karega rele kabanu si fule tizaya alafu wanalongoa helilo anigamditsongeza urijabanu dohamba nezinu pia le bujilo la Shrafi lino dena mze militeri haunoka wanugwa umakini kabasiba ya kabasi mashaka shaha unokana ifonjuse bagaba babi baba la juzi ya 52 sa si para sufamadi banaja ono tisambaze Appel de Marseille ti ngwambeni 15 leonga mpara Shrafi yaje warmitsena wadonga wangana wakimjura kaba lunga mibanu tujura mwenda ula haki kabati mutso ujwakana wenda ula haki hauka edarawishi yao de drapo ya daula haki shaulaula au de drapo ya daula haki shanga ruhumi yao mze militeri ukana ukaze kifurigosi bayi urisa mdubwazi amanda we mjomba hatu karimanza mzabondo rihwanza riuhishimu rihubahara riwanabwana yaho utijo kubali wangu
walo husidiha bomze militeri no wandu wanu husidiha wanu wanda wala kada unauja wahudia jana wanda wala wamba usiswa bonsi harmwe biro yaho bomze militeri yo hanzo dami ni hulaya oni mwambie zedefo zao shati ndo wadaza wahusidi hawa usisabiro eni mwambie no sikuna paroda huni hangu hunu inu tsoro habari na ulakidu si parodi mwana mwangu so paro faridi amodani hunu ngojoro ngwa madusu kwa kiana wezetu naam bon ripara mze militeri ripara dina Abubakari kawatia via shana sivano sida ula haqi rihabi qu'à partir d'aujourd'hui comme si on doit bureau gasi 30 personnes c'est alors 30 personnes wakalmo lokali ya Jamali si chibwe mwana mmangu faridi wa mtsuje wala hana komoro ala komorindi esheni yahe lewi hani mwana mmangu alitawfiki si chibu faridi samofari ewaomba warsise biro bonsi waude appel de Marseille sabana wam enda bi appel de Marseille beka militaire na lima kwa sujibu biga mhujibu enda bi appel de Marseille kabala wotsulani hasibaru wala mimi izotikanizo ka une fois biro ya militaire jo so bonsi na minga mfanyo parti gamjo ilunga yavori ruha rami mwana mahangu Muhammad Said Rajamali shawao waomwe wakati arma e bureau parce que wasore Jésus was la fonction wakanizo laisser la différence Jamali en soit président chez mwana mahangu toujours ye secrétaire général wa appel de Marseille rijari kansi sijasa mbwatile ya wandu batsamba ukana ewa omba o 30 personnes minja answani 30 personnes si hansi wanengazija vala hamshanga mange leo ngamjoni siswabo nsini wandu 30 personnes ezila pia de mzee wa hangu zila pia wakati wa 2021 ya uswamani bwana ya jamadu ya fanyele bujilio o wandu wao wamtia mbahura na siswabonti militaire swabonti au sabontido uo maulida uo siparwabilwa harani unolokali hajamali ari hamba na mto wezetuni sabai ya tukarongwa haku njaishia shaska bilo apre sababu mimi na kaza mturani maunda mwaolokali ya Al-Shabani ya kamnambia Jamali ajoka hantoa bajona ngano wanu wajitoisi society alafu kama nzuri mabelikana emduoi wanulewe opua we wabeshaze message ashrafi ambao izo ambao yarengo wasambaza bakana mwishie wanu da wala wandu wakahumsisa woti si Muhammad Said yauka ilu mkonti shao wandu walode na oleo kabati brother hindi wende hata wafanya mission ya he mwana mhangu board na baba Chenko he histoire ya he majirisi ya Marseille waruda wanu wao aikamransi leo jana mumsisi wotsi leo kama nzo mumjuse tena alafunga mwanzo mchemburu yasa ya mfanya naye mwasomo asiabo yakaende mzee mjumwema mzee wa Marseille na bonyo wanyi na wanu baba wao bo wasomsisa wotsi wanu ya dogo ji ndinika wonga tena wandu babao kwamba kanga ona banga wandu mao na izole zeko ili forzabe mimi juzi njajwa kabano gouvernement ya mtukufu mwana mangu banu nusu watolwa njaka ujua abas juzi na kauzijua na izo we Muhammad Said wa bakanado urumo izo muzijua nokaja faruna biazo alafu karselewa ngezinde zilo nyangu mri yake tinena wananya hawana na shwahi wakenonko tiwa hao wedevo wahini wafanyaji zaji sajuzi shawaji ya mafiti na tenabo hari inga mambo zinde zilo nyangu kamransi radwele wana rijwekana vanua minyawe bwana na siwasi hao kama jevu papo kwa leo ujuka ujani kisida binu wanama simwambia no mfano wangu military amba mutolwa sababu unamjo mduga na mimi siloki na nabwanga mtolwa shabu na isha mle biro military mutolwa sababu na nami bangu si biro garjo mduga yode shibinaja mu
hizo isikafanya sababu hivi parce que sionokana ni mzee wa hangu sionokana wo Yesu yakawanza baruti asana minae sionokana ile mruna kavura kafanya azida minae yavo kena ukiri mzee military ya lungwa ni bakoba hanu mzee military ya tola sha yo hali amwamionizo shaba sainu simwambiani ukana msuma na mzee military shano bonzima ukana simwambia sina uparostoroni hangu na hizo kamwambio likati manada mina wanama ukarika huishiliana shemzima kwanzokana msijibu military mside military baula ni mzee wa hatu baikele wafanya na ishake tumili sabano shabijali ya mzee military sababu mzee military ya jaili zo wa Komori shema na mahangu kamwambio ni shile msikamba eva nujeze tunaka ukamzee military eshatsongeza ndinsuna ishale kalima le kalamba ezidwa umunde yo uyengwela rifu ezidwa umunde ujenga jala rifu nishie mwana mahangu ya bila ukana hakamwade haliviliwa ila pitali ni daula haki oye sipara wazi wahangu sipara pia guvernoma aye guvernoma military ya Hadani saba ngamhuta jobo Muhammad Saidi ngamhuta jobo Jamali ngamhuta jobo Salimu ngamhuta jobo Mkobe ani wakati wonja wa detaye shao mkoti wa hatu waka secrétaire waka vice président waka trésorier je crois waondukana waubalia mkonti owadungabo waondukana ekamzima maki ngwajo ringe place sijaba lwa Komori siri salam sababu mzee milite atijao elarifu hajamangabano à l'âge de 16 ans ou 17 ans gelarifu leongo tsongonga mtsongo kasibo daula haki mwengelarifu hata mdosubuti mwamba mumtala pitali mkahumdibia ala kuli hali elarifu kajapa shaitwa pindo uja Marseille Faransa wano shalarifu hakala renyo habeze mangane gazija hasomo kabem ekajaunda sécurité sociale hawa assurance yamnashioni hata lewe ya lumbaba shamka ujamu ya kemadi mumtala pitali mkamlibia na misi famia mi mwanamsho ainga mebanu tuzijua ala j'ai pas pardonné wala nja soro ni hanga mwabioni iyo ni nungo nsijwa bebanu mzemilite arde na zetuni sijati siri salamu bana sa mzemilite ntutano gozinji ni gouvernement ni biro ya kaya na mjeleze parce que sina wakati nzima njobuli ya mtu ya fevehe mwana mahangu bahise na mwakana halibiwa malalao ni dabula haki yode rugo yasi pwe mdu sipamdu endia rongoze mzee wa hatu mzee wa hatu ajibu hambajibu wa Komori hamansi kiasi ya uloja na shida ndamina ondwa mwa rezo sosio bon izo dizo hamba amadizo okay tidaza tilini ewe ajuha ya javanu ya jaka urongozi wa Komori haukabano problemu ulo nione bwana ino ye mramvu ye mtoa mali eka uni hahindu shasha hindu kabu shorendwa hindu Muhammad Saidi de ya javanu kadombidi ya jaya mbezi nungo za ilarifu shanja unaula mze military hata leo ebanda abunga mumono yehima yewanilia wala iyo de nungo kana bwa Komori njajo pardoni mru yanzaya atema refugie hato wapashia zemeli hata wasulibanu kamemu watsohana aide médicale kwa ya johamba ilarifu langi amando wanazalwa bana 16 ans à 17 ans ya njia Faransa bana nishe mwana mahangu wedono huja kaka mwade alisasa bansoba ode mwinyo konsi Mnyezi Mungu ajalia basai Mungu azambao kana Marseille kokairi hanae nsobanu uje wabekana ano ilarifu mkazondabo mimi kwa maana wahembwa na ino njaparo kajaruma mru na yengu fanyoze video heli anzao ya makajaparo zija jusqu'à l'heure d'aujourd'hui yabo ma pour moi tiringe kana bon mzi wahangu kajarenga kana uode mwana mshahe vangu mimi
kajandega ukana kwa miure miliwa haini usiku de mzee waho yabo tionokana no mbanza mndu ja mndu shambu kanza mndu haneruha mndu sina kwimbo hangu ni kazi mndu njamba kana ila arifu mbati mkorije zidefu zahe sheanza ya mbungu ya mrende hindu sona maana bahata ni bidu wala pita ni manga izo wallahi sina uparuzi torohoni hangu no iya jaka unwa manu Muhammad Saidi shazi la kazi janto sheza Muhammad Saidi sempre Muhammad Saidi secrétaire général ngujoze nungo pia za kaubira banu hajaya jeleza shaula prezida yakahamba prezida wakati uba yaka prezida badika jaja ngiabo mndu hamadu ngamtuka udiwaze mndu ya tsaya fedhe mwana mangu namnelewe na hizo ya tsaho ya beujwa hamba wao yanzo wanidia silarifu bahi Shabda Abdu Hassani mana mahangu tena au kaula jalarifu Abdul Abdu Hassani hawamba no juswano wamba hata wao yalonde na undo dawala ware Abdul Abdu Hassani wa mtisa wa mheza wa mtwaze nguo wa mrede soidu wa mrede tijindini aika mransi nabo wonde mziwa hao ze hajimba wao pia hajimba wao warusubuti wa mdea hata wa mdea wade wa mdea hata shefeli shahe ya zalwanisho ni Mwenyezi Mungu na sababu de mziwa hatuoi ele ongele nado dawala wandu wa dia Abdul Abdu Hassani dawala wandu wa dia Ilarifu dawala wandu wa dia Jimbaye ani nsujua ni mwabinji ngea bo mimi amjokansi nibulie mwanadamu kana uwanana shwahewa uambahara hajali uhakauha harengea la maadui matukufu gede nao bon miti na umzia ka unuwa hatudasi na yo mji wa Marseille sha infuwa njo mwishia habarongo za wanilia mbambashe vanuha na anidi evala wala warende iwala habajana watuwaze nguo munu wala piziwa hata warendwa sohindu hata watujwa ujibu le ujibu imana mbakana na mkirazi babanu hoja banu rambe rungu haurambe naiti ubeza sha ikamra shelia ezevuza mndu ni jitihadi ni mahaba mndu ne mrui ni zo mndu mwanadamu yafanyao izo mndu kastamili yabo bahata tiwabakana hata oi akamtrete ukakalapitali kakauliwema lalaoni ni daula haki uo yohundre milia kaemze waho afuna mkiradhi kwezi rirensi baho jamria bezinu karjaju hanza shatima bianikana le bujiro la hemwa na mangu Ashrafi zinsilizo ya zombea shaga drosu butrabekana zinde yakautsogeza leo jirvide ba bezloroni hatu munambariki ba ngavo wangu wanzanja shangaze kama Muhammad Saidi kana urongowa hao wasaze mbai wakamunwe nda biojuzi watsahawandu wa raka ulopo wandu kana mwere mwanzihe na mwende ba wandu wado pari eko wasaya ngwada zao kwa suto wa horohoni yo problem yao mimi sina ufasusi no miye ujotsa haya mengu tsaho ya njie yambe ukana ile mwenye bwana ngambisubutini mwambekana si sababu temperature parce que bwana yenu ngiono wa iwana ngiono wa ramvu ngiono wa rumia mali ngiona amjaba si sababu mkababo éviter so ibalia attention usije wa menongo uzijua et puis mzee wa hangu juzi mtukufu Ashrafi hambeshia audio hairenge habeshwa wanu pia waishie simbesha audio jana arma messagerie gizobanu simwambia sihunika ruhusa uzipublie parce que sijua kana ngujozifanya rekati mwambia rekanja mwambia hajozipiblie ezo nafanya hivi simtendea zifanye yao unuti ubenza ikale wote ka ujanje mwambia kana msijoja mwambia evan military na zetu nware de nono military kajandeda nongo shahanda de nongo haukai mdu ya fedhe mwana mahangu ya mrenda hukara yesimru wa ushinda ya live mutuel hau security social una carte ya security social weti ndugu zangu yeti manzani wangu no
ndugu jaudia larifu haini nongo chukanza mtrete ikare ni nines yonja paro jamani nazimania ikaha fanya soni zonga wanadurua wambe shaho hendata mbunguwe wambe hakamade hakalapitali hakaulivili waneda ula haki hata wala wandu wakaudo watazi wakumori wandu wambeni tereri wala wandu waindini kabja paro jamani mafedhehi mbeni tereri hedido hamade hedi matrete larifu ça je pardonne jamais sina uzidi wazataki kamjanja mziwa hangu ajajiliza wailizwa kumurijamba ujufanye bila au kebila yoti yaho yoye hatusoti pia shaho tohuja sasa zibiri de toute façon c'est trop tard zini hizo zaomba ukana yode do mtinzi wano hangu damina wewe mzee wangu katika ustehi sikahaza sikahuanilia dawa sikaurengaze dawa zisasi hisa pasikuwa katubiri mwinji eyakoza nizola rafia hambo yombo Muhammad Saidi eyakoza yohamba Swabahudini eyakoza Bahasani woi yabo wao dinaona ukana watabiha hizo za hamba kwa jata tabiha nizo amafai parce que yo haziahe yo de fonction yake kwa jajo mjia shande zile za hamba yabo ngamanzeni mwambie kana na mnabie bayo ni mani sana mina mwana ama ukana sika humstehi shemo hiyo haini saya na ishele ya mido ama meata uone mwana mahangu wa mbula heli nsijibwe mduwai samba no insongeza mwana mawuka jandea kajansindiha shemo toujours ketukiri ya roshi shioni ikatsi shele ya mido ama uladula siku wanguna mwanza uladula siku wanguna mstehi dihambi mwila kana mdreti utimdeye utimvumbuwe gebala zo wajibiwa bu mwana ama dizo waishabie mwana maho no valeka ukana wakazonda wa mrongoze ujenda mrongoze ulakana juha bage juka ukajali ni mwanaho ukamima mjisubutini mwambie nikane kamze militeri miujoka haka unaza miujoka kamze militeri kajajo ulala na heja ni para njo habari shale amkira parido zenogosika simple zijangizo pure ni mdundu jina ekaleo hambazila jajukana haja hauna zitama swila hayatuzikubali ekamdundu jina jajukana haja shemze na mwanza mze na mtukuza mze na mwanilia mbwana mze ukanasi kaulapiziwa mze na deziwa sababu ndae ntijele uketi umana katsushida bahe geba natsokansi owana umahangu watsoja wano Abdallah tohuja ujo samzi mjomba hangu wababa hangu wararo Abdallah Abdu Hasani Haji Mbai Sharif Ibura Sheha mzee militeri ngamoshile video hiyo haini mbaba hangu mzima abo mrajo mkomia retso la na bonti retso lisana msanga bonti yonde mwe mwana mangu ya wakati hiyo gewa ndu hamanda wa ubora bila lamina leo rajara hunda ukana horenge wala wandu wakaudi Abdallah Abdu Hasani ngaonda nao ngwendo naone iya boizo nyangu simjwani habari